Сарсын бүтүн дойду үрдүнэн Россия күнүн бэлиэтиибит. Официальнай опрос түмүгүнэн кэлиҥҥи сылларга Россия олохтоохторо патриотическай санаалара, дойдуга тапталлара күүһүрбүтүн уонна Россия аан дойду аренатыгар сөптөөх суолу батыһарын биһириибит диэн хоруйдаабыттар. Хүрбэттэн тахса сылланара өттүгэр Россия государство, государство быһыытынан суверенитет ылыммыт докумуона улахан историческай суолталааҕа. Бу күнтэн ыла Россия хас биирдии олохтооҕо норуота көҥүл сайдар кыахтаммыта. Саҥа государство үөскээбитэ. Бүгүн биһиги суверенитет туһунан буолбакка, нуучча норуота Саха сиригэр үктэммитин кэннэ саха киһитин олоҕор туох уларыы саҕаламмытай? История кэрэһитин Екатерина Аммосова сэгэтэн көрдө. Мөлүйүөн 200 тыһыынчаттан тахса докумуон хараллар Национальнай архыып этэргэ дылы туллар тутааҕа, тэбэр сүрэҕэ бу сүрүн хранилище. Тинтэн 1649 сыллааҕы докумуон саамай былыргынан ааҕыллар. Ол докумуоммут буоллаҕына Москваттан Сибирскай приказтан бу маннааҕы воеводаҕа ыыппыттар. Бу Тобольскайынан эһиэхэ айаннаан иһэллэр, һыылкаҕа ыытыллыбыт стрелецтэр, оттон ыраахтааҕы били байыаннай дьоно. Биллэн туран, стрелецтэр ыраах хоту сири саҥа арыйар, бу дойдуга маҥнайгынан үктэнэр дьон буолбатахтара. 1632 сыллаахха ыам ыйын 14 күнүгэр Петр Бекетов устараала Өлүөнэ өрүс кэрэ кытылыгар тиксэр. Здесь как раз очень хорошо видна одежда. Вот у него такая одежда повседневная, то есть в этой одежде ходили все вот русские люди в 17 веке. Ну, первое, что тут бросается в глаза, это кафтан. Точнее, правильно назвать зипун. Сукунаттан кылгас кафтан сон тирии саппыкы куһаат кур. Бастакы хаһаахтар маныаха ханыылыы таҥастаах саптаах этилэр диэн билигин сабаҕалыыбыт. Вот с приходом русских начали сюда очень много привозить ткани. Сейчас мы, насколько знаем, вот национальная вот якутская одежда, которая вот на Исехе носится, даже платье халадай, это, насколько я знаю, халадайка, то есть рубаха такая, которую вот в 17-18 веке носили. Саха сирэ Россия састаабыгар киллэриллибитин кэннэ ыраахтааҕы хааһынатыгар диэн хоту сир төрүт олохтоох омуктарыттан дьаһаах хомуллан барар. Ыар түһээни утаран бастаан ута кыргыһыы, охсуһуу да баара. Ол эрэн сыыйа олох-дьаһах кэм оннун булан, саҥа сыһыаннар, хаһаайыстыба көрүҥнэрэ үөскүүллэр, атыы-эргиэн сайдан барар. Нуучча биллэр Голландияттан кэлбит путешественнига избран иды суруйар ээ. Бу хахалар уже уһэттис үйэттэн ыла уже нууччалыы таҥаһы таҥнар буолбуттар уонна нуучча аһылыгын сиир буолбуттар диэн суруйар эбит. Дьэ ол курдук сир оҥоруутун ыллахха номнуо 1670 сыллартан ыла Өлүөхүмэҕэ Дьокуускай эҥэр уонна Аммаҕа туорахтаах культураны үүннэрэн боруобалыыллар. Бу Якутска дозорный кинигэ сылларынан тыһыынча 600 ыллахха дьэ Аммаҕа аан бастаан бурдугу ыһаннар үчүгэй урожай ылбыттар. Ахан түргэнник үөрэммит эбит туохха бурдук ыһыытыгар эпти. Тоҕо диэтэргин кини генетическэй памятигар бар эбит. Сири кытта үлэни сэргэ тутууга эмиэ итинник түгэни бэлиэтиэххэ сөп. Историктар этэллэринэн, нууччалар кэлиэхтэрин инниттэн даҕаны олохтоох аҕа уустара бөҕө-таҕа оҥоһуулаах остуруоктары оҥостоллор эбит. Нууччалар бастаан бу саха сиригэр кэллэ кэлээт туталларыгар били бэйэлэрин тутааччылара тутуу маастардара аҕыйах буоланнар сахалары үөрэппиттэр. Ол аата буоллаҕына биһи өбүгэлэрбит сүгэнэн тутта үөрүйэх буоланнар саха сиригэр баар сүрүн таҥара дьиэтин олус үчүгэйдик тутаннар ол иһин бэл диэтэр били ол Аляскаҕа саха уустарын илдьэ бараннар онно таҥара дьиэтин туттараллар. Саха музейыгар арыллыбыт быыстапкаҕа балтараа тыһыынчаттан тахса араас омук харчытын көрүөххэ сөп. Бу эмиэ история сорҕото. Холобура, Россияҕа алтан манньыаттар тохсус үйэттэн баар буолбуттара. Онтон кумааҕы харчы 1769 сыллаахха тахсыбыта. Ону ассигнация диэн ааттыыллара. Ол эбэтэр кини ис хоһооно расписка диэн курдук. Бу харчыларга расписка курдук. Уонна бу ассигнация водяной знактаах эбит. Уонна качествота мөлтөх буолан сотору кэминэн наһаа элбэх подделка баар буолбут. Уонна өссө элбэх подделканы бу Наполеон II оҥорбут эбит. 1698 сыл сэтинньи 12 күнэ. Москваттан Дьокуускайга диэри Сибиир почтатын таһар туһунан ыраахтааҕы Петр I ыйааҕа тахсар. Бастакы почта таһааччы 1699 сыллаахха тохсунньу аҕыс күнүгэр Москваттан айаҥҥа турунар. Кини ыраахтааҕы 28 ыйааҕын уонна атыыһыт 12 суругун илдьэр. Ол суруктан биирдэстэрэ Дьокуускайга аадырыстанар. Саха сиригэр алта аартык баара биллэр. Иркутскайтан Саха сиригэр диэри, салгыы Дьокуускайтан Бүлүүгэ, Дьааҥыга, Халымаҕа, онтон таһаҕаһы Дьокуускайтан Охотскайга Айааҥҥа тиийэр суолунан таһаллара. Онно сахалар түһээн быһыытынан үлэлээбиттэрэ. Учуонайдар кэлин аахпыттарынан тракторга, ити аартыктарга 10 тыһыынчаттан тахса ат үлэлээбит уонна 3 тыһыынчаттан тахса саха онно дьаамсыгынан кыттыбыттар. Кэлин дьэ ол били соҕурууттан кэлбит нууччалар олохсуйан ити дьаамсык буолаллар. Ол гынан баран кинилэр били олорор эргиэлэрэ барыта саха буолаллар. Сир дойду барыта сахалыы ааттаах. Ол иһин буоллаҕына бааһынайдар диэн үөскээн хаалаллар. Культура уонна үөрэхтээһин Саха сиригэр үөрэхтээһин тарҕаныыта православнай итэҕэли кытта ситимнээх. 1869 сыллаахха Дьокуускайга прогимназия, ол кэннэ духовнай уонна учуутал семинариялара арыллан, үөрэхтээһин күүскэ тарҕанан, күн бүгүн билии, наука сайдар. Бу хас биирдии норуот инникигэ дьулуһуута уонна кэскилгэ тардыһыыта буолар. Биһиги биир ньыгыл Россия сылтан сыл аайы уонну оскуоланы олоххо киллэриэхпит диэн бэйэбит программабытыгар мэктиэлээн турабыт. Ол мэктиэбит түмүгэ бүгүн биһиги Ил Дархаммыт бэйэтин программатыгар киллэрэн, бары бииргэ холбоһон, правительство түмүгүнэн биэһэн биир саҥа оскуоланы олоххо киллэрдибит. Эһиил Саха сирэ Россия састаабыгар киирбитэ 385 сыла туолар. Бу түөрт үйэни арыый кыайбат кэм устата хардарыта бигэ ситим олохтонон, күн бүгүн республика иннин диэки хардыылыыр. Екатерина Мостова, Василий Соловьев, Андрей Рукавишников, Лия Станиславская, Саха сирэ, күнтэн күн.